Мышқәак раԥхьа ҳаибашьцәа абри азҵааразы ргәаанагара анеилаҳкаауаз, ҭелла ҳаизасит, иахьа ара дыҟоу сыздырӡом, Рауль Қьаазым-иԥа Смыр. Иара дцәажәонаҵы, сара сахьӡаны ииҳәаз ажәақәа ақьаад ианысҵеит. Ҳара ҳгәы ашьа ықәхны иааҳгаз аиааира абас ҳашԥазныҟәо, иҳәеит. Сара исҭахуп ԥсыуа шьак здақәа ирҭаныҟәо, ԥсыуа гәаҵәак зыӷроу дарбанзаалакгьы абарҭ ажәақәа игәаҵанӡа неирц, ихдырра рҿыхарц. 30 шықәса раԥхьа аибашьҩы ишиҳәаз еиԥш, ҳгәы ашьа ықәхны иааҳгаз аиааира аазгаз, ахы иаҿалан ицоз рымацара ракәӡам. Уи аагара иалахәын забацәа рзы апатронқәа еизызгоз ахәыҷқәа. Уи иалахәын, абааԥс, анаџьалбеит, еибганы ихынҳәындаз ҳәа цәашьык кыдҵаны избылуаз анацәа. Уи иалахәын еибганы ихынҳәыр, изымхынҳәыргьы жәларык аиааира ҳгар, сыҷкәын инышәынҭраҿ сшыкәашо ҳәа зҳәаз абацәа, икәашаз абацәа. Ари аиааира жәларык иаҳтәуп. Иахьа уи ахә ақәырҵоит ҳәа иаҿуп. Ҳара ҳабиԥара ахьӡала дцәажәар ҳҭахуп рымҳәеи. Ҳара ҳабиԥаразы ари аиааира хәы амаӡам. Ари аиааира иалахәын акыр шықәса аибашьра ашьҭахь, уигьы еибашьран, амла ҳакит зымҳәаз ахәыҷқәа. Ахьҭа ҳакит зымҳәаз ахәыҷқәа. Маҭәа ҿыцк зцәа иадымҵаӡакәа изызҳаз абиԥара. Шәҵашәыхла изызҳаз абиԥара. Акырынтә иаҳҳәахьеит, узлахәаахәҭша ыҟоуп, лахәаахәҭшьа змам ыҟоуп. Ҳара ҳзы ари азҵаара аркуп. Ҳиааира иалҵшәахаданы иҟаз аԥсуа инагӡаны дахьаԥшәымахаз аԥсуа дгьылоуп. Ари адгьыл аҿы ҩыџьа аԥшәмацәа зықәӡаӡом. Ҳара ҳаԥшәмара ҳамазкуа атәым милаҭ хыԥхьаӡарала дааҳадҩыло дыҟоума, дҳаиҵоума, дҳаиҳаума, макьана иҳаздырӡом. Ишыҟазаалакгьы, ҳаԥшәмара ҳамазкуа атәымуаа ааганы ҳадгьыл аҿы рнырхара ҳаҿагылоуп. Ҟалашьа змамоуп, макьана ажәала ҳаҿагылоуп, иаҭаххар даҽакалагь ҳаҿагылоуп. Аҵыхәтәаны исҳәарц исҭаху, аԥсуа культураҿы иҟоуп ахатәы традициақәа. Аԥсуа ҭаацәараҿы дхаҵоума, дыԥҳәысума, дхәыҷума, ддуума, аҭаацәа аҩныҵҟа иҟоу аҭыӡшәа аҩны ашәхымс идәылыргаӡом, уи ԥхашьароуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Иахьа ҳара ҳҳәынҭқарра хадас иамоу ауаҩы, ҳара даҳҭахы-даҳҭахым, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иахь аҳәара ҟаҳҵоит, ҳажәлар рыҩныҵҟа иара ибзоураны ицәырҵыз аҭыӡшәа Аԥсны анҭыҵ иганы, гәылароума, тәымџьароума, даламцәажәаат. Ҳара ҳазҵаара ҳаҩныҵҟа, ҳадгьыл аҿы иҳаӡбоит. Ҭабуп.